distinguished men of the game, Mick O'Dwyer of Kerry and Paul Early of Roscommon. I'm looking forward very much indeed to talking to you both throughout the afternoon. Ach ar dtús, cluiche leathcheannais peil mionúr, Tír Eoghain in aghaidh Ciarraí. Tá súil agam go bhain sibh taitneamh as agus seo chugaibh Mícheál Ó Sé. Go raibh maith agat Jim agus táimid ag féachaint ar fhoireann Thír Eoghain amuigh ar an bpáirc, Tír Eoghain a bhuaigh craobh cheannais Uladh 10 mbliana roimhe seo agus ar an taobh eile den bpáirc tá foireann Chiarraí a bhuaigh é sé bliana ó shin ach sin iad ansan foireann Thír Eoghain agus Cnoc 16 laistiar dóibh agus seo chugaibh an fhoireann, foireann Thír Eoghain, Cathal Ó Blí sa chúl agus tá seachtar acu a bhuaigh Craobh na hÉireann níos túisce i mbliana leis na Gairmscoileanna, Emilin Mac Cathail sa líne lánchúil, Pól Ó Donnaíle, Antaine Mac Fhinn, Éamonn Mac Cafraidh, Breandán Ó Searraigh i lár páirce agus Barra Mac Fhinn. Mar sin, seachtar acu seo go bhfuil taithí acu ar a bheith ag imirt i bPáirc an Chrócaigh agus boinn Chraobh Éireann acu. Agus anois táimid ag féachaint ar fhoireann Chiarraí ar an dtaobh eile den bpáirc agus an ghaoth ag séideadh anso, an ghrian ag taitneamh go hálainn ceart go leor, an ghaoth ag séideadh láidir go maith ó thaobh na láimhe deise go taobh na láimhe clé. Agus seo chugaibh foireann Chiarraí anois, foireann a bhuaigh Craobh na Mumhan don gcéad bhabhta le sé mbliana agus ceathrar ar an bhfoireann. ó Chorca Dhuibhne, Uinseann Mac a' Ridire, ansan duine acu sa lár slí sa líne leathchúil, Fiontán Ághas amuigh i lár páirce, Colm Ó Géibheannaigh agus Dáithí Ó Fearaíl agus sin éacht, dar ndóigh, ceathrar ó aon chumann amháin a bheith air. Imreoirí, imreoirí maithe eile, ard-imreoirí maithe eile air agus ina measc ansan Pádraig Ó Laoide agus d'imir a athair siúd le sinsir na Gaillimhe níos túisce sna caogaidí. Bhí sé ag imirt i 59 agus bhí sé ag imirt blianta eile nach é chomh maith leis an nGaillimh ach tá sé siúd ag imirt le Cumann Aibhistín de Stac agus é ag imirt anseo le Ciarraí inniu. Agus mar a bhíos ag rá libh, déanfaidh cóir na gaoithe, pioca taobh go mbeidh sé leo sa chéad leath, déanfaidh sé ana-dheifir, déanaim amach gur ndéanfaidh sé deifir do thrí nó ceathair a chúilíní agus sinn ag féachaint ar fhoireann Chiarraí ansan agus é deáratach go mbeidh Ciarraí ag imirt le cóir na gaoithe sa chéad leath agus an moltóir amuigh i lár na páirce ansan, sin é Joe Woods agus é ina aonar i láthair na huaire ach ní fada a bheidh. Mar sin, cóir na gaoithe ag Ciarraí sa chéad leath agus an bhliain deireanach a bhuaigh a bhuail Ciarraí agus Tír Eoghain le chéile cheana sa bhliain 1975 agus dar ndóigh tháinig imreoirí iontacha ar an bpáirc. Bhuaigh Ciarraí éasca go maith ar Thír Eoghain sa bhliain 1975 ach an bhliain úd bhí Charlie Nelligan, Mick Spillane, Seán Walsh agus Jack O'Shea, daoine a d'imir sinsir le Ciarraí ina dhiaidh san. Bhí Aidan Skelton, Kieran McGarvey, Kevin McGeeb agus Damien O'Hagan ag imirt le Tír Eoghain sa bhliain 1975. N'fheadar liom an dtiocfaidh sinsir ón dá fhoireann so go bhfuilimid ag féachaint anois orthu nó go mbeimid ag féachaint ar ball orthu. Bhuel, tá ard-imreoirí ag Tír Eoghain agus ana-mheas acu ar Adrian Mac Coise agus ar Pheadar Ó Ceannabháin sna leath-tosaithe. Chomh maith céanna, Adrian Mac Giolla Phádraig i lár páirce, Antaine Mac Fhinn sa líne lánchúil agus ó thaobh Chiarraí dho, bhuel, tá an líne lánchúil ana-mhaith ar fad, Niall Ó Saibhís, ard lánchúlaí, an bheirt lár páirce, Fiontán Ághas agus Éamonn de Stac, ana-mheas orthu súd agus Dónal Ó Cathail agus Colm Ó Géibheannaigh sna tosaithe. Bhuel, an aimsir a inisfidh dúinn cioca acu so a b'iad so a raghaidh ar aghaidh agus a imreoidh leis na sinsir, ach is gearr anois go gcuirfear tús leis an gcluiche ansan, Frank Woods agus é ag féachaint ar a uaireadóir, agus Adrian Mac Giolla Phádraig, Breandán Ó Searraigh do Thír Eoghain, agus Éamonn de Stac agus Fiontán Ághas do Chiarraí, agus cóir na gaoithe ag Ciarraí agus tús curtha leis an gcluiche ag Frank Woods agus an dorn curtha ag obair ansan cheana féin ag Fiontán Ághas go dtí Éamonn de Stac, buailte isteach go dtí Dáithí Ó Fearaíl. Dáithí Ó Fearaíl agus pas láimhe go dtí Seán Ó Súilleabháin, buailte go hard agus, bhuel, buailte go holc ag an Súilleabhánach. Ní bheidh sé róshásta leis sin, Seán Ó Súilleabháin ón Snaidhm. Agus bhí sé siúd ag imirt le Coláiste Íosagáin, le Coláiste Ghobnatan, bonn uile-Éireann aige. Mar sin, taithí aige ar a bheith ag imirt anseo i bPáirc an Chrócaigh. Bhí sé ag imirt mar lántosach leo súd, uimhir 14 a bhí an lá súd air. Ach seo chugainn anois Cathal Ó Blí, fear a bhí sa chúl anuiridh do Thír Eoghain. Buailte amach aige siúd go dtí lár na páirce agus an Súilleabhánach arís, Seán Ó Súilleabháin ar an dtalamh agus calaois déanta ag an Súilleabhánach an babhta seo. Mar sin, cic saor atá ann do Thír Eoghain agus do Antaine Mac Fhinn. Antaine ón Ómaigh agus deartháir leis siúd, Barra, atá ag imirt sa líne lántosach i lár slí. Agus gaol aige le Noel Mac Fhinn. Ach deartháir do Jack Taggart a bhíodh ag imirt le Tír Eoghain sna caogaidí, buailte aige siúd agus sáraithe ar an dtaobh eile den bpáirc aige Seán Breandán Ó Briain. Seán Breandán Ó Briain agus é fé bhrú agus an chaid sáraithe ar an dtaobh eile arís aige Antóin Mac Fhinn. Agus bonn uile-Éireann ag Antóin Mac Fhinn leis na gairmscoileanna, sáraithe aige Fiontán Ághas, Fiontán Ághas, fear an Daingin, bhí muid thar siúl le mionúir Chiarraí sa bhliain 1959. Agus seo chugainn Ciarraí ar an ionsaí, Dáithí Ó Fearaíl ó Abha na Scáil. Agus, bhuel, calaois déanta aige Dáithí Ó Fearaíl, Dáithí Ó Fearaíl óna chéad iarracht ansan. D'imir uncailí súd scata caide, Gene Driscoll agus Pat Sheehan agus mar sin tá smior na caide sa bhfear so, an chaid go smior ann, fé mar déarfá, agus bonn craoibhe Chiarraí Thiar aige i mbliana. Ach anois seo chugainn Tír Eoghain, buailte amach ansan ag Emilin Mac Cathail go dtí Fiontán Ághas, amuigh i lár páirce. Ní hé a bhí ann an babhta san ach Pádraig Ó Laoid, Pádraig Ó Laoid agus calaois déanta ar Phádraig Ó Laoid. agus mar sin cic saor á thabhairt do Chiarraí. Éamonn de Staic ó Mhaigh Mheáin a thógfaidh an ceann seo. Sé ag imirt lár páirce le Coláiste Bhréanainn, buailte isteach i lár slí aige agus Colm Ó Géibheannaigh ag iarraidh a shlí a dhéanamh amach ach bainte dhe istigh aige Peadar Ó Luineacháin. Glanta amach aige Peadar Ó Luineacháin agus curtha i bhfearas aige. Agus anois Tír Eoghain agus iad ag cosaint go maith in aghaidh na gaoithe sa chéad leath. Sáraithe ar an dtaobh eile den bpáirc aige Seán Breandán Ó Briain. Ó Lios a' Phúca. Agus ciotóg, ach ní hé an chéad chiotóg ag imirt do Lios a' Phúca é, bhí is cuimhin linn go léir Breandán Ó Loingsigh ach buailte isteach agus deis scórála aige Colm Ó Géibheannaigh. Amach go dtí Dónal Ó Cathail, captaen na foirne, lena chiotóg ach arís Dónal Ó Cathail agus ag teip air siúd aon scór a dh'aimsiú, captaen na foirne ó Ré na hOileána. Freastal ar Scoil Phobail Chill Orglan agus bhí sé siúd ag imirt leis na le Gairmscoil Chiarraí. Bhuaigh Maigh Eo orthu súd agus i bhfad na haimsire bhuaigh Tír Eoghain ar Mhaigh Eo. Seo chugainn anois Cathal Ó Blí. An ghaoth ag breith ar an gceann san agus Colm Ó Géibheannaigh ar an ionsaí amach arís go dtí Dónal Ó Cathail, ar ais go dtí Ó Géibheannaigh. Ó Géibheannaigh go dtí Seán Ó Súilleabháin. Comhimirt dheas ach gan aon dul chun cinn á dhéanamh acu, gan aon scór fós. Éamonn de Stac agus buailte go dtí Fiontán Ághas. Fiontán Ághas agus buailte thairis an dtrasnán aige an chéad scór sa chluiche. Suas le cheithre neomataí imeartha, Fiontán Mór Ághas ón Meall sa Daingean agus bhí a athair siúd, Seán Mór, ag imirt le Ciarraí sa bhliain 1959 leis na mionúir, bonn sraithe Chiarraí Thiar aige agus sé seo an té is mó ar Fhoireann Chiarraí, é glan sé troithe agus trí n-orla agus seo chugainn deis arís den chomhimirt a bhí ann, Dónal Ó Cathail go dtí Colm Ó Géibheannaigh, Colm Ó Géibheannaigh amach go dtí Seán Ó Súilleabháin, Seán Ó Súilleabháin agus an chaid á choimeád ar feadh tamaillín aige sula gcuir sé i bhfearas í. Pas láimhe amach aige siúd go dtí Éamonn de Stac agus Éamonn de Stac go dtí Fiontán Ághas agus an chéad scór ó Fiontán Ághas lena chiotóg a bhuail sé an ceann sin agus seo chugainn arís Ciarraí ar an ionsaí agus Fiontán Ághas ach ábhairín rófhada ar thaobh na láimhe deise an babhta so. Bhí sé níos cruinne ó chianaibhín. Cheithre neomataí go leith imithe anso i bPáirc an Chrócaigh agus gan ach aon chúilín amháin aige Ciarraí, gan aon scór aige Tír Eoghain ach cóir láidir gaoithe aige Ciarraí agus, bhuel, an ghaoth chomh láidir agus go ndéanfadh sí ceathair nó cúig de chúilíní de dheifir, a déarfainn. An ghaoth ag breith ana-mhór ansan ar an gcic amach agus deis aige Ciarraí. Iad ar síor-ionsaí, Dónal Ó Cathail buailte isteach ach buailte isteach go holc aige Dónal Ó Cathail, ní raibh duine ná deoraí ansan agus déanaim amach go mbeidh sé míshásta leis an iarracht san. Cúig neomataí imithe agus gan Ciarraí socraithe síos fós, Tír Eoghain agus iad fé shíorbhrú ach iad ag cosaint go maith sa chluiche go dtí so. Cathal Ó Blí agus Cnoc 16 ansan taobh thiar de agus breis céimeanna á gcur ann de réir a chéile. Taobh eile den bpáirc, Pádraig Ó Laoide buailte isteach aige siúd i dtreo an chúil ach ana-cham ar fad atá Ciarraí sna neomataí tosaigh anso i bPáirc an Chrócaigh. Ana-cham go deo agus is dócha gur cóir a lua chomh maith i gcraobh cheannais na Mumhan in aghaidh Chorcaí go rabhadar ana-righin chomh maith sa chéad leath agus, bhuel, tamall maith an tarna leath imithe sula dtosnaíodar ag imirt go maith agus, mar is léir ón bpictiúr úd, roinnt mhaith den lucht féachana anso cheana fhéinig. Dar ndóigh, cluiche mionúir imeartha níos túisce agus bua ana-shaoráideach aige Corcaigh ar Aontroim san iománaíocht. Go dtí an taobh eile den bpáirc agus seo chugainn fear Aontroma, Breandán Ó Searraigh ag tabhairt na caide leis go maith, bualadh fachta aige agus calaois déanta ar Bhreandán Ó Searraigh agus cic saor gnóthaithe aige ó Dhún Geanainn. an fear so agus bhí sé ag imirt le Gairmscoil Thír Eoghain agus mar sin bonn uile-Éireann níos túisce i mbliana aige. Gaol aige le Canice Wood agus seo chugainn iad ar an ionsaí ar an dtaobh eile den bpáirc. Peadar Ó Ceannabháin agus calaois déanta siúd, mar sin cic saor atá ann do Thír Eoghain, 45 mhéadar nó ábhairín lena chois amach ón gcúl agus Antaine Mac Fhinn a thógfaidh an ceann so. Mac deirféar do Jack Taggart a bhíodh ag imirt sna caogaidí agus é ag freastal ar Choláiste Naomh Pádraig san Ómaigh. An ceann san buailte go maith aige i gcoinne na gaoithe. An ghaoth ag breith uirthi. Agus seo chugainn Tír Eoghain ar an ionsaí agus an éireoidh le Adrian Mac Coise, fear an-chumasach an fear so. Bhuel, an ghaoth ag breith ar an gceann san. Bhuail sé go maith í, ceart go leor, ach an ghaoth ag breith uirthi ar deireadh agus í ag dul rófhada ar thaobh na láimhe clé. Scóráil an fear so, Adrian Mac Coise, cúl agus 3 cúilíní i gCraobh Uladh agus é ag freastal ar Acadamh Dhún Geanainn agus Patsy Hetherington, a uncail siúd. Bhíodh sé ag imirt sna seachtóidí le Tír Eoghain ach táimid ag féachaint anois ar Pheadar Ó Laoire. Peadar Ó Laoire ón Léigiún. D'imir sé siúd mar lánchúlaí do Choláiste Bhréanainn i gCill Airne agus d'imir sé sa chúl le Ciarraí anuraidh, sé seo an tarna bliain as a chéile aige ag imirt sa chúl. Buailte thairis lár an ghoirt agus calaois déanta ar Fhiontán Mór Ás amuigh i lár an ghoirt agus a dhóthain d'fhear leis, Adrian Mac Giolla Phádraig, tá sé siúd sé troithe agus 3 n-orlach, mar sin is beag atá eatarthu. Radharc ansan againn ar an mbeirt acu, an bheirt is mó ar an ngort, dhá bhulaí fir an bheirt acu. Seo chugainn Uinseann Mac a' Ridire ó Abha na Scáil, fear go bhfuil bonn craoibhe le bonn craoibhe Chiarraí Thiar aige ach sáraithe ar an dtaobh eile den bpáirc ansan ag Emilin Mac Cathail. Mac Cathail fé bhrú, curtha i bhfearas go dtí Criostóir Ó Fallúin. Ó Fallúin a d'iarraidh í a thabhairt leis agus glanta amach aige Criostóir Ó Fallúin ach sáraithe aige Fiontán Ás. Curtha i bhfearas go deas aige Fiontán Ás go dtí Seán Breathnach. Go híseal isteach go dtí Dáithí Ó Fearaíl go dtí Colm Ó Géinigh. Seans aige Colm ach calaois déanta aige Colm. Calaois déanta ansúd aige agus mar sin, cic amach atá ann, cic saor amach atá ann do Thír Eoghain. Bhuel, bhí an mí-ádh ansúd leis ach do dhein sé an chalaois, deis eile againn ansan imeacht isteach agus iompaithe fé dhó ansan agus mar sin, cic amach atá ann do Thír Eoghain agus do Chathal Ó Blí ó thuaisceart an chontae é seo agus níl aon traidisiún caide sa tuaisceart. Láimh leis an Srath Bán, Cumann Átha Breac, buailte amach go maith aige agus é ag freastal ar Choláiste Naomh Colmáin agus sáraithe go deas ansan aige Pól Ó Donnaíle, Pól Ó Donnaíle agus calaois déanta air agus cic saor gnóthaithe aige do Thír Eoghain. Buailte isteach go deas go dtí Antaine Mac Fhinn agus glanta aige Mac Fhinn ar an dtaobh eile den bpáirc ach arís an ghaoth ag breith air agus an ghaoth ag lasadh na himeartha anso i bPáirc an Chrócaigh inniu suas le 9 neomataí imeartha imithe. Agus Tír Eoghain ana-shásta go deo leo féin, a déarfainn, níl siad ach ar chúilín amháin chun deiridh agus cóir láidir gaoithe aige Ciarraí. Buailte isteach go dtí Dónal Ó Cathail. Dónal Ó Cathail á bhualadh isteach i dtreo lár slí. Sáraithe istigh agus ach seo chugainn Ciarraí ar an ionsaí, buailte isteach lena chiotóg, buailte go hálainn ansan thairis an dtrasnán aige Liam Ó Súilleabháin. Liam Ó Súilleabháin agus an tarna cúilín aimsithe aige siúd do Chiarraí. An ceann san tagaithe i gceart go deas chuige, mac le Maidhc Mór Ó Súilleabháin a bhíodh ag imirt le Ciarraí i 1962 agus 1963 agus Craobh Mionúr Contae aige siúd chomh maith sa bhliain 1987 ó Raonaithe na Leamhna agus cúilín deas fachta ansan aige agus anois Cathal Ó Blí aige Cathal agus seo chugainn Ciarraí ar an ionsaí amach go dtí Seán Ó Súilleabháin. Ag déanamh aige Súilleabhán ach bhí ana-chluiche aige siúd amach go dtí Fiontán Ás, ana-chluiche aige in aghaidh Chorcaí. Fiontán Ás agus é á bualadh isteach arís go dtí an leathchúlaí Seán Breathnach. Seán Breathnach, an leathchúlaí, an bhfaighidh sé siúd scór? Ní bhfaighidh, ní bhfaighidh. Bhí an mí-ádh le Seán Breathnach an babhta san ach thug sé fé, rud ná fuil cuid mhaith dos na tosaithe ag déanamh. Seán Breathnach atá ag freastal ar Choláiste Naomh Mícheál i Lios Tuathail agus chuadar siúd chomh fada leis an gCraobh B anuraidh. Lánchúlaí é agus é aistrithe amach go dtí na leathchúlaithe agus babhtáil déanta leis féin agus le Niall Ó Saibhís. Ach seo chugainn Tír Eoghain ar an dtaobh eile den bpáirc. Breandán Mac an tSearraigh ag tabhairt na caide leis, bainte dho agus Seán Breathnach ag tarrac uirthi go híseal go dtí Seán Ó Súilleabháin. Seán Ó Súilleabháin agus é fé bhrú ag iarraidh a shlí a dhéanamh. Buailte anonn go dtí an dtaobh eile den bpáirc go dtí Liam Ó Flaithearta. Buailte istigh aige siúd arís rófhada ar thaobh na láimhe deise agus. Scata Éireann Éireann caideanna á gcur amú aige Ciarraí á gcur ar seachrán acu anso sa chéad leath i bPáirc an Chrócaigh. Agus níl aon amhras orm ná go mbeidh aithreachas orthu. Mar gheall ar na caideanna go léir atá siad ag cur amú anso i dtús na himeartha, scata den imirt acu ach gan iad ag teacht i dtír air sin. Cathal Ó Blí agus an chaid buailte amach aige agus babhta amháin eile seo chugainn Ciarraí ar an ionsaí. Éamonn de Stac buailte isteach i lár Shligigh ach seo chugainn Antaine Mac Fhinn do Thír Eoghain. Cúpla caide leis go maith agus á cur i bhfearas go gleoite ansan, gafa go gleoite ag Éamonn Mac Cafraidh lena chiotóg isteach i dtreo mbun na cearnóige agus deis ansan, bhuel, bhí an t-ádh ansan le Ciarraí agus an t-ádh le Niall Ó Saibhís ach ana-lánchúlaí é sin agus is deas mar a dhein sé é sin. Buailte amach go dtí Dónal Ó Cathail, roinnte dhó agus seo chugainn Tír Eoghain ar an ionsaí, babhta amháin eile buailte isteach ansan ag Criostóir Ó Fallúin go dtí imeall na cearnóige. Ach arís, sáraithe go maith agus glanta amach ansan aige Seán Breandán Ó Briain. Buailte aige siúd go dtí an Súilleabhánach. Seán Ó Súilleabháin, osna ime. Ó, ana-ghabháil san aer an babhta san ag Fiach Ó Doibhlin. Nótálta ar fad, is deas mar a dhein sé sin agus cic saor gnóthaithe aige. Buailte go tapaidh. Amach go dtí Pól Ó Donnaíle. 5 mhéadar is 40 nó mar sin amach óna chúl féin go dtí Peadar Ó Ceannabháin ar an dtaobh eile den bpáirc. Pointe dhó agus seo chugainn Ciarraí, Dónal Ó Cathail ag gabháil isteach, iarracht súd le háirithe, Dáithí Ó Fearaíl agus calaois déanta ar Dháithí Ó Fearaíl ansan ag Conchúr Mac Giolla Dhuibh agus mar sin cic saor atá ann do Chiarraí. Taobh istigh den líne chúig mhéadar is 40 agus beidh deis acu an ceann so a chur thairis an dtrasnán b'fhéidir. Pádraig Ó Laoide. Buailte isteach i dtreo an chúil agus buailte thairis an dtrasnán agus mar sin tá 3 cúilíní anois ag Ciarraí agus 13 nóimeataí imeartha imithe. Pádraig Ó Laoide agus ba dheas an cúilín a fuair sé siúd i gCraobh na Mumhan. An ghaoth an-láidir ach é breá tirim agus grianmhar anseo i bPáirc an Chrócaigh. Cathal Ó Blí amach go dtí lár na páirce. Beirt ó Chiarraí ansan, Fiontán Ághas agus an-ghreamú san aer ag an bhfear so. Curtha i bhfearas go dtí Seán Breathnach. Seán Breathnach fé bhrú. D'iarraidh a shlí a dhéanamh agus rómhaith Adrian Mac Coise ard-imreoir é seo buailte isteach aige ansan go dtí Barra Mac Fhinn. Barra Mac Fhinn agus an bheart déanta aige Niall Ó Saibhís buailte isteach i lár slí agus ó an mí-ádh ansan le Éamonn Mac Cafraidh ag gabháil isteach. Ana-iarracht ó Thír Eoghain, ana-chomhimirt, ana-chaid isteach ó Bharra Mac Fhinn go dtí Éamonn Mac Cafraidh, Mac Cafraidh ag gabháil isteach agus theip air teangabháil a dhéanamh leis an gcaid agus mar sin seo arís é ansan Barra Mac Fhinn agus bhuail sé go gleoite isteach i dtreo lár slí, Éamonn Mac Cafraidh rith isteach ansan, beirt de chúlaithe Chiarraí timpeall air agus teipthe air an chaid sin a bhualadh. Ba dhóbair dóibh, ba ródhóbair dóibh cúl a dh'fháil an babhta san. Peadar Ó Laoire amach go dtí Dónal Ó Cathail, captaen na foirne. Teacht amach ansan Liam Ó Súilleabháin, an Súilleabhánach go hard an babhta so agus arís ábhairín rófhada ar thaobh na láimhe deise. An seana-phort céanna i gcónaí ag Ciarraí le ana-thamall anois sa chéad leath, ainneoin go bhfuil 3 cinn de chúilíní aimsithe acu, tá scata Éireann deiseanna curtha amú acu. Tá suas le ceathrú uair a chloig imeartha imithe agus Cathal Ó Blí agus é ana-chúramach go deo gan an ceann san imithe rófhada ag an ngaoth ach sáraithe aige Pól Ó Donnaíle. Ag bualadh na caide go híseal amach i dtreo an taobhlíne agus imithe amach thairis an dtaobhlíne ansan ainneoin díchill Adrian Mhic Coise. Mar sin, cic taobhlíne a bheidh ann do Chiarraí agus sé Seán Breathnach ó Chumann Naomh Seanán a thóg an ceann san. Seán agus bhí sé ag imirt go diail i dtús na bliana. Bhí sé ag imirt ar thaobh na láimhe deise i gcoinne Chorcaí ach ar thaobh na láimhe clé anseo inniu. Buailte isteach aige go dtí Liam Ó Súilleabháin, bainte dhó arís ag Pól Ó Donnaíle. Ó Donnaíle á bualadh amach go dtí Adrian Mac Coise. Mac Coise isteach go dtí Mac Fhinn i lár slí ach bainte dhó ag Seán Breathnach agus Seán Breathnach calaois déanta aige siúd. An fheadóg séidte ag an moltóir, Seán Breathnach ag rá leis nár dhein sé féin aon ní sa slí ach Joe Woods agus cic saor á thabhairt aige siúd do Thír Eoghain agus an babhta so Emilyn Mac Cathail a d'imir le Gairmscoileanna Thír Eoghain chomh maith, a bhuaigh ar Mhaigh Eo sa bhabhta ceannais ó Scoil Naomh Pádraig in Ómágh agus Dónal Donnelly an príomhoide ansúd ach seo chugainn an fear lár páirce Adrian Mac Giolla Phádraig, fear mór téagartha, buailte isteach aige siúd go dtí Brian Ó Dálaigh, calaois déanta aige Brian Ó Dálaigh, an fheadóg séidte ag an moltóir agus cic saor á thabhairt aige do Chiarraí. Uinseann Mac a' Ridire a thógfaidh an ceann san. Fear Abha na Scáil, cúrsa adhmadóireachta á dhéanamh aige siúd i gCorcaigh. Gearrtha isteach agus sáraithe ar an dtaobh eile den bpáirc ag an bhfear mór, Breandán Mac an tSearraigh. Amach go dtí lár slí agus Seán Breathnach ag imirt i bhfad níos fearr ansan ná mar a bhí sé i gcraobh ceannais na Mumhan go dtí Pádraig Ó Laoide go dtí an fear lár páirce Éamonn de Stac buailte aige siúd go rófhada arís ar thaobh na láimhe deise agus cad is féidir a rá, cad is féidir a rá nach bhfuil ráite agam cheana mar gheall ar na caideanna go léir atá á gcur ar strae ag Ciarraí anso sa chéad cheathrú i bPáirc an Chrócaigh. Ceann san imithe amach thairis an líne 5 mhéadar is 40 agus imithe amach thairis an dtaobh líne ar an dtaobh eile den bpáirc agus mar sin deis do Phádraig Ó Laoide ar thabhairt fé scór b'fhéidir le cóir na gaoithe taobh amuigh den líne 5 mhéadar is 40. Fé na ciotóig buailte aige isteach i dtreo lár slí. Ag léim go gleoite san aer ansan Pól Ó Donnaíle. Agus é á bhualadh amach go dtí a chomhleacaí, Mac Airt. Brian Ó Dálaigh á cur i bhfearas go dtí Adrian Mac Coise, ar ais go dtí Ó Dálaigh agus sin í an chomhimirt agus an toradh mór a thabhairt roimis amach gan éinne in aon chor ann. Seán Breandán Ó Briain a rinne a dheabhaidh anois, ceart go leor. Ó Dálaigh isteach i dtreo lár slí agus Éamonn Mac Cofraidh agus, bhuel, níl sí buailte rómhaith aige, cruinn díreach in airde san aer, an ghaoth ag breith uirthi. Agus sáraithe go deas ansan aige Éamonn de Stac ach níl sí glanta amach aige. Agus an maor agus poc, cic taobh líne á thabhairt aige do Chiarraí ar an dtaobh eile den bpáirc fé bhun Ardán Uí Chíosóig ansan agus chíonn sibh na sluaite istigh in Ardán Uí Chíosóig cheana fhéinig. Peadar Ó Luineacháin chun an ceann so a thógaint ón bhFionnúig. Ardteistiméireacht déanta aige seo agus bhí sé seo ag imirt mar leathchúlaí láir do Choláiste Bhréanainn, Chill Airne, níos túisce i mbliana. Sáraithe go deas ansan aige Chris Ó Fallúin, buailte go híseal aige isteach go dtí Brian, isteach go dtí Marcas Ó Raifeartaigh. Marcas Ó Raifeartaigh ag tabhairt na caide leis agus an dtabharfaidh sé fé scór, tabharfaidh ach, bhuel, arís an ghaoth ag breith ar an gceann san, an-dheacair ar fad scóráil agus é ag dul do Thír Eoghain aon scór a dh'aimsiú sa chluiche go dtí so ach gaoth láidir ina gcoinne agus suas le 19 neomataí imeartha imithe. Agus an ghaoth, is dócha go bhféadfaí an mhilleán a chur uirthi, í lat na himeartha ar shlí anso i bPáirc an Chrócaigh. Tá anás agus é ana-láidir, a neart á úsáid aige ach glanta amach agus glanta amach go maith arís aige Pól Ó Donnaíle go dtí Éamonn de Stac buailte isteach aige siúd go dtí Colm Ó Géinigh. Géinigh agus é á bualadh isteach i lár slí ansan go dtí Peadar Ó Laoide. Ó, agus an chaid caite aige Dónal Ó Cathail, caite uaidh aige amach as a dhá láimh go dtí Colm Ó Géinigh agus ní ceadaitheach a leithéid a dhéanamh. Mar sin, cic saor do Thír Eoghain. Buailte amach aige Emlyn Mac Cathail. Gan í buailte rófhada aige agus í fachta go deas ansan aige Pádraig Ó Laoide go dtí Éamonn de Staic. Éamonn de Staic agus é ag tabhairt fé scór agus é níos cruinne an babhta so. Curtha thairis an dtrasnán aige agus anois tá cheithre cinn de chúilíní aige Ciarraí agus suas le 20 neomataí imeartha imithe anso i bPáirc an Chrócaigh, an fear lár páirce Éamonn de Staic a dh'aimsigh an ceann san. An imirt stracaithe a dóthain go dtí so. Gan aon chaid iontach ann ach is an ghaoth ag cur isteach go mór air. Í ana-chiotach anso agus ana-ghabháil aige Breandán Mac an tSearraigh. É d'iarraidh na caide a bhualadh, buailte lena chiotóg aige agus calaois déanta ar an dtaobh eile den bpáirc ansan aige Liam Ó Flaithearta. Buailte go tapaidh aige seo chugainn Tír Eoghain agus, bhuel, ní bheidh siad róshásta leis sin. An moltóir ag glaoch thar n-ais air agus focal ansan aige le Liam Ó Flaithearta mar gheall ar an gcalaois sin agus beidh ar Thír Eoghain an ceann san a thógaint in athuair. Peadar Ó Ceannabháin an babhta seo, fear a bhí ag imirt istigh sa chúinne i gCraobh Uladh agus a d'imir ar fheabhas ar fad. Ag imirt amuigh ar an gcliathán inniu. Ó Chumann Naomh Ciarán. Buailte isteach, buailte go hálainn aige agus an chéad scór sa chluiche do Thír Eoghain aige Peadar Ó Ceannabháin. ó Chumann Naomh Ciaráin agus bonn Uile-Éireann aige siúd níos túisce i mbliana le Gairmscoileanna Thír Eoghain agus b'fhéidir go dtabharfadh sé sin misneach dóibh agus an spreagadh a bhí uathu, neomat agus 20 imeartha agus gan idir na foirne ach 3 cinn de chúilíní, ainneoin gála láidir gaoithe a bheith ag cabhrú le Ciarraí sa chéad leath. Peadar Ó Laoire, Éamonn de Staic lena dhorn agus seo chugainn Tír Eoghain. Éamonn Mac Cafraidh, tús na caide leis. Ag bualadh lena chiotóg isteach i lár slí agus seo chugainn Barra Mac Fhinn. An beart déanta ar Niall Ó Sairbhísigh ag gabháil isteach. Sairbhís fágtha ina gheabhaidh aige. Tabharfaidh sé fé scór go hard, go cruinn agus sin é an tslí chun é a dhéanamh. Barra Mac Fhinn agus an tarna scór aimsithe aige siúd do Thír Eoghain. A dhriotháir, dar ndóigh, ag imirt sa líne leathchúil, Antóin Mac Fhinn. Agus gaol ag a lán an bheirt acu le Noel Mac Fhinn, a imríonn le Tír Eoghain. Buailte amach go dtí Uinseann Mac a' Ridire. Mac a' Ridire agus sáraithe aige Pól Ó Donaíle do Thír Eoghain. Tír Eoghain anois agus, bhuel, an-anam tagtha iontu ó fuaireadar an dá chúilín sin ach seo chugainn Fiontán Mór Nás. Fear ana-chumasach an fear so, buailte isteach i dtreo lár slí aige. Fachta go deas istigh ansan aige Liam Ó Súilleabháin. Dhein sé an t-aicsean go deas ar bheirt ansan ach tugtha leis rófhada aige, an chaid tugtha leis rófhada aige Liam Ó Súilleabháin agus cic saor á thabhairt ag an moltóir ansan do Thír Eoghain. Bhí go leor deiseanna aige Liam Ó Súilleabháin chun an chaid sin a chur thairis dá mb'áil leis é sin a dhéanamh. Ní hin é a dhein sé, chinnibh sé rófhada í. Socraithe ansan aige Pól Ó Donaíle do Antaine Mac Fhinn. nó d'Éamonn Mac Cathail, Éamonn Mac Cathail, buailte amach aige siúd go dtí lár slí agus trasna ansan aige Liam Ó Flaithearta, Ciarraí á gcur ar an ionsaí aige, ana-ghabháil san aer istigh ansan aige Fiach Ó Doibhlin, Fiach Ó Doibhlin ag glanadh na caide amach go dtí Criostóir Ó Fallúin. Buailte go deas aige Brian Ó Dálaigh ach í bainte dhe aige Uinseann Mac a' Ridire. Calaois déanta air siúd ar an dtalamh. agus cic saor á thabhairt ag an moltóir do Chiarraí. Bhuel, bhí calaois déanta ansan gan aon agó in aon chor ar Sheán Ó Súilleabháin, an fheadóg séidte ag an moltóir, Pól Ó Donaíle, agus breith aige ar gheansaí air agus mar sin cic saor do Chiarraí agus is é Liam Ó Súilleabháin a thógfaidh an ceann so. Mac le Mike Mór Ó Súilleabháin a bhuaigh Craobh Mionúir le Ciarraí sna blianta 62 agus 63 agus Craobh an Chontae buaite aige siúd le Raonaithe na Leamhna anuraidh. Seans aige cúilín a aimsiú anois, buailte go hard agus buailte go holc aige, rófhada ar thaobh na láimhe deise, is deacair é a chreidiúint anso. Na seansanna go léir dhá cur amú aige Ciarraí le cóir láidir na gaoithe agus gan idir na foirne tar éis cheithre neomataí fichead imeartha ach 2 chúilín. Mar sin, beidh na haon tseans aige Tír Eoghain ar theacht thar n-ais agus ar dhul chun cinn sa tarna leath muna bhfaigheann Ciarraí cúl agus cúpla cúilín lena chois roimh leath ama, déarfainn. Buailte amach aige Cathal Ó Blí agus seo chugainn Tír Eoghain. Comhimirt dheas acu á thabhairt leis aige Pól Ó Donaíle. Beirt timpeall air, é imeacht leis isteach mar a d'imigh sé rósta isteach. Amhail is ná beidís ann chuige. Pas láimhe go dtí Brian Ó Dálaigh. Ó Dálaigh go hard agus, bhuel, mí-ádh le Brian Ó Dálaigh. Ach ba dhiail an éacht ansan a dhein Pól Ó Donaíle, chuir sé beirt nó triúr dho, thug sé an chaid leis agus chuir sé i bhfearas go gleoite í go dtí Brian Ó Dálaigh ach ní raibh rith an ráis le Brian ar deireadh. An ghaoth ag breith ar an chic siúd agus á cur ar an dtaobh eile den bpáirc. Sin é ansan é agus é i mbéal an bháide agus an ghaoth ag breith uirthi agus í imithe ar an dtaobh eile den bpáirc agus Ciarraí ar an ionsaí ach an chaid imithe amach thairis an dtaobh líne, cic taobh líne a bheidh ann do Thír Eoghain. Suas le 5 neomataí imeartha fágtha sa chéad leath anso agus gan idir na foirne ach 2 chúilín. Criostóir Ó Fallúin a thógfaidh an ceann seo. Coláiste Phádraig, Ard Mhacha. Buailte isteach i lár slí go dtí Breandán Mac an tEarraigh. Mac an Tearraigh agus é ag imirt go maith i lár an ghoirt do Thír Eoghain. Isteach sa chúinne go dtí Marcas Ó Raifeartaigh. Marcas agus é ag coimeád na caide agus amach go dtí Pól Ó Donaíle arís, an fear a dhein an ruathar aonair ó chianaibhín. É ag déanamh an rud céanna arís, isteach i lár slí agus tabharfaidh sé féin fé scór agus Brian Ó Dálaigh buaite air aige Seán Breandán Ó Briain. Glanta amach aige Seán Breandán Ó Briain go dtí an taobh eile den bpáirc. Amuigh i lár an ghoirt arís tá Breandán Mac an tEarraigh. Glanta isteach aige siúd go dtí Éamonn Mac Carthaigh, cic siúd sáraithe. Uinseann Mac an Ridire, gafa go deas aige ar an dtalamh agus ag déanamh a shlí amach, fear mór láidir. Buailte amach aige siúd go dtí Seán Breathnach, ar ais go dtí Liam Ó Flaithearta. Ana-ghabháil san aer ansan, déanta go gleoite ansan aige Antaine Mac Fhinn. É ag imirt ar fheabhas sa líne leathchúil i lár slí. Dónal Ó Cathail á cheansú aige i bhfad níos mó ná mar a bhí i gCraobh Cheannais na Mumhan. Ach an chaid imithe amach thairis an dtaobhlíne agus mar sin, cic sleasa a bheidh ann do Chiarraí. Pádraig Ó Luineacháin suas le 40 méadar nó mar sin amach óna chúl féin agus gan fágtha anois sa chéad leath ach suas le 3 neomataí imeartha. Fiontán Mórás agus ana-ghreamú san aer aige lena chiotóig. An mbeidh sé cruinn an babhta seo? Bhuel, ní bheidh. Bhuel, iarracht den mí-ádh leis. Iarracht mhaith uaidh an ceann san. Ach beidh sé féin míshásta leis, dar ndóigh. Cúilín maith aimsithe sa chluiche aige ach an mí-ádh leis an babhta san agus Séamus Mac Gearailt thall ar an dtaobh eile den bpáirc, bainisteoir na foirne agus é fíor-mhíshásta, imníoch agus orduithe á dtabhairt uaidh ansan aige. Ní haon orduithe a bheadh ó Chiarraí anso ach cruinneas. Calaois ansan ar Éamonn de Staic agus cic saor do Phádraig Ó Laoide. Pádraig Ó Laoide. Díreach taobh amuigh den líne 5 mhéadar is 40. An chaid á tabhairt léi isteach níosa héad san ag an ngaoth agus sin éachtaint dúinn is dócha ar neart na gaoithe anso i bPáirc an Chrócaigh nuair a socraítear í fiú amháin chun cic saor a thógaint. Scuabann an ghaoth leis í ábhairín. Pádraig Ó Laoide lena chiotóg, buailte go dtí taobh eile den bpáirc fachta ansan aige Seán Ó Súilleabháin ar imeall na cearnóige, amach go dtí Dáithí Ó Fearaíl, Dáithí Ó Fearaíl go dtí Liam Ó Súilleabháin, iarracht súd le háirithe agus tarna seans ansan aige Adrian Mac Giolla Phádraig. Mac Giolla Phádraig ag teacht amach léi, fear mór láidir é seo, ana-bholcán fir agus é sin déanta go maith aige agus cic saor gnóthaithe aige do Thír Eoghain agus Fiach Ó Doibhlin a thógfaidh an ceann so. Gaol aige Fiach le Frank McGuigan. Ag obair i ngnó lena uncail. Isteach Clann Uí Chneog a bhíonn siad. Buailte isteach go dtí lár an ghoirt go dtí Pól Ó Donnaíle. Ó Donnaíle buailte go maith aige agus ag dul ar thóir na caide Breandán Mac an tSearraigh ach tá buaite air siúd aige Seán Breandán Ó Briain. Isteach sa chúinne agus dhealródh go bhfuil Seán Ó Súilleabháin ag imirt istigh sa chúinne anois agus Liam Ó Súilleabháin tagaithe amach go dtí an gcliathán. Athrú ansan déanta aige mionúir Chiarraí. Liam Ó Súilleabháin a thógfaidh an ceann san. Liam a thosnaigh istigh sa chúinne agus atá ag imirt amuigh sa chliathán anois agus gan aon neomat amháin féin fágtha anso sa chéad leath. É ag teannadh le leath ama. Ceann san buailte go deas aige go gleoite thairis an dtrasnán. Ana-chúilín ansan ó Liam Ó Súilleabháin. Beidh sé sásta leis an gceann san ach faraor is mó deis atá curtha amú anso ag tosaithe Chiarraí ó thús na himeartha agus breis agus 9 neomataí fichead imeartha imithe anois. Moltóir agus é ag féachaint ar a uaireadóir agus b'fhéidir go séidfeadh sé an fheadóg i gcomhair leath ama nuair a bheidh an ceann so buailte amach aige Cathal Ó Blí. An fheadóg séidte ag an moltóir, tá 10 neomataí fichead imeartha imithe cruinn díreach agus gan aon agó in aon chor. Tír Eoghain agus iad ana-shásta ar fad nár chuir siad chun deiridh ag leath ama ach 3 cinn de chúilíní. Cóir láidir ghaoithe aige Ciarraí sa chéad leath agus iad ag priocadh leo agus beidh siad súd ana-mhíshásta, ana-mhíshásta ar fad nár éirigh leo i bhfad níos mó scóranna a aimsiú agus leis sin agus an dá fhoireann ag imeacht ó Pháirc, imeacht ó Pháirc an Chrócaigh anseo ar ais go dtí Jim Carney. Go raibh maith agat, a Mhíchíl. Beimid ar ais leat. Well, a lot closer then, just 3 points between them. Certainly a lot closer than the hurling game which opened the triple bill here in Croke Park this afternoon because Cork hurlers, as expected, were far, far too strong for Antrim and they go through to the All-Ireland final to meet a very good Kilkenny team on a scoreline today of 3 goals and 24 points to 1 goal and 1 point. But as I say, a lot closer here, 3 points and as I told you at the start of the programme, Mick O'Dwyer and Paul Early are with me. And Mick O'Dwyer, from a Kerry point of view, 3-point lead, 5 points to 2. But I'd say you would be a little bit worried because Kerry were playing with the wind. Yeah, Kerry opened well and got a lot of chances early on and they didn't take them. Well, I suppose if you get your chances, you're supposed to take them. Tyrone came very much into the game in the last 10 minutes of the half there, and Tyrone seem to be playing better at the moment. It's going to be an uphill battle for our minor team in the second half. And that last point, a very good free make kick by Billy Sullivan of Laune Rangers, that might be a valuable one. It could be very valuable in the finish. Fine. Well, Paul Early, it can't be easy for minors at the best of times. A lot of pressure on them, but in this wind here today, it must be that bit harder for minors to show their true form. Yes, Jim, it's very difficult for the minors today, particularly with that very strong breeze blowing down into this canal end here. I don't think Kerry converted their supremacy into scores in the first 15 minutes, and Tyrone came back into the game well, and it's going to be an uphill battle for Kerry in the second half. Yeah. Do you find, Paul, I mean, you played county minor yourself a good deal of it, that it's difficult really for players under the shadow of the big match and the senior players, surely? I suppose it is, yeah. This is probably the Kerry and Tyrone's first appearance in Croke Park. It's difficult, there's a big crowd here, the pressure is on, neither side likes to lose, or they're young lads, they don't like to make mistakes in the day. You know? Yes, so it is, also it is. In these circumstances, Paul, they don't have the advantage of being with their senior teams. Kerry and Tyrone senior teams are not here. That's right, And yeah. that must make it a little bit harder. Makes it a little bit more difficult, all right, but in fairness to the crowd, they give both sides good support, and it's a great outing for them, and it's great for their future careers. Indeed. Now, Mick O'Dwyer, these Kerry minors, you know a good deal about them. These lads, irrespective of how they do today, we'll see lots of these in the future, I'm sure. Well, I suppose we'll have to be introducing quite a number of them within the next 2 years. There's no question of doubt about that. We're in the building process in Kerry, and we'd be hoping that we'd be getting quite a number out of that minor team. Indeed. Right, Mick, we'll talk again in a moment. So then, that's the first half. Kerry leading 5 points to 2, but a very strong wind. Tyrone coming back strongly towards the end of the first half, and we'll be looking forward to a very exciting second half. We'll talk about that in a few minutes. First, we take a break. Do stay with us. Agus fáilte ar ais. Well, the minor teams are not yet back out on the field. That will give me a chance to chat again with Mick O'Dwyer and with Paul Early, this time about the senior semi-final. And looking ahead to this, gentlemen, as I understand it, Kevin Carraher, the big Monaghan midfielder, has been replaced by Declan Flanagan, who will play at half-back, with Bernie Murray going midfield. Now, Mick O'Dwyer, Bernie Murray is a small player, a highly skillful player, very good scoring forward a number of years ago. But in these conditions, will the loss of a big man be vital, do you think? Well, today now, Jim, I think the wind is going to play a lot of tricks with the ball out there today. I don't think there will be that amount of high fielding around the middle. There'll be a lot of breaks there. And I think Bernie Murray could be of great assistance to Monaghan in around the middle of the field. But Monaghan have lost two outstanding players in the run into the semi-final. In fairness, they lost Eamon Murphy, who in my book is the best full forward in the country, and also now losing Carraher. I think that they're going to be at a big disadvantage. But previous to the game, I had thought that Cork were going to win. I think now that they are going to win, and I think they'll win well with those two players off the side. Even without John O'Driscoll? Even without John O'Driscoll. John O'Driscoll really hasn't played well for Cork over the past 2 years. He seemed to have played his best football for Ireland against the Australians. Of course, there's a lot of open play in that type of football, but in hard championship football, it's close stuff, and he hasn't produced the goods of Cork as of yet. Yes, Mick, it seems to me that he has hinted at more than he has achieved, really. You feel, Mick, strongly that Cork now have scoring forwards, probably better than they had in the past? I think they have the 6 best forwards that they have had over the past 7 or 8 years. Each and every one of them played as forwards from minor grade, and I think that's going to be an advantage today. Last year they came into the semi-final with Ryan and Jimmy Kerrigan. They were two converted backs, and normally it don't work out that well. At times it do, but not in that instance. It didn't work out last year. This fellow Michael McCarthy in the corner is a wonderful forward. So is young Paul McGrath. He's the son of Con McGrath, of course, who played for Cork years ago. He's a very promising player. And then they have Dave Barry and Dennis Allen. I think they have a very good forward line, and I think they're going to get some scores today, and I think they'll win. We look forward to that. Paul Early, Roscommon have played against Monaghan and Cork.